بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Дала аьлла Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». «وقال ربكم ادعوني», шу Дала аьлла шуьга, Шега деха аш, Шега доӀа де аш, «أستجب لكم», Ша жоп лур ду шуна. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي», баккъала а Шена Ӏибадат дарех куралла еш берш, Ша сийсаз бина жоьжахати чу бохуьйтур ма бу уьш, аьлла Дала. Дала Шега деха аьлла вайга, Шега кхайкха аьлла вайга, Шега дехар а, Шега кхайкхар а, Шега доӀа дар дукха дезаш ву АллахӀ. Кхин волу стаг а Шега дукха дехар а кӀордош ву, амма АллахӀ а Шега дукха дехар а дукха дезаш ву. Оцу аятехь а Дала Шена доӀа де, Шега доӀа де, Шега кхайкха, Шена доӀа дарехь, ай, Шена Ӏибадат дарехь куралла еш верг Ша жоьжахати чу вохуьйтур ву аьлла билгалдина Цо. Оцо билгалдо вайна и доӀа дар Ӏибадат хилар, и доӀа деш волу стаг а Ӏибадат деш хилар а, и доӀа деш волчу заман чохь а и Далла Ӏибадат деш хилар. Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа дар а, и ду шуна Ӏибадат. Кхечу хьадисехь аьлла Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «فليس شيء أكرم على الله عز وجل من الدعاء». Далла доӀанел лараме хеташ хӀума ма дац. Далла уггар лараме хеташ дерг а, уггар дукха дезаш дерг бохург ду цунна, доӀа ду шуна. Ай, Далла дукха дезаш долу Ӏибадатех, Далла дукха езаш йолу Ӏамалех и доӀа хилар. Кхечу хьадисехь аьлла Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «أعجز الناس من عجز بالدعاء». Уггар гӀорасиз хилларг, уггар шегара ницкъ дӀабаьлларг доӀа дарехь гӀорасиз хилларг ву шуна, доӀа дарех юхаваьлларг ву шуна, доӀа дарех генаваьлларг ву шуна. ТӀаккха хӀун доӀа ду те иза? Дала Къуръан чохь хьахийна а долуш, Делан Элчано дукха деш хилла а долуш долу доӀа хӀун доӀа ду те? Цхьана дийнахь Анас ибн Малик волче цуьнан накъостий гулбелла хилла, цуьнгара Ӏилмангахь пайда эца. И волче шайн дуьненан долу хӀуманаш тӀаьхьа а теттина, эхартан кечам бан, эхартан шаьш хьуш болу некъ нийса дӀабахьа, и цуьнга шайна хьехийта, цуьнга шаьш Ӏамадайта и волче дӀагулбелла хилла уьш. Дела реза хуьлда цунна. Анас ибн Малике хаьттина цара: «يا أبا حمزة, хӀай Хьамзан да, хӀун доӀа ду те иза, Делан Элчано уггар дукха деш хилла долу доӀа, билгалдехьа шайна», аьлла. Анас ибн Малика аьлла цаьрга: «اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Я АллахӀ, хӀокху дуьненахь дика ло ахь тхуна, эхартахь дика ло ахь тхуна, цӀера Ӏазапах ларде ахь тхо. И доӀа хилла-кх Делан Элчано уггар дика деш хилла долу, дукха деш хилла долу доӀа. И Анас ибн Малике хаттар мел коьрте ду, мел кӀорге ду хуур ду Анас ибн Малик мила ву хуучунна. Анас ибн Малик, Дела реза хуьлда цунна, ша жимчохь дуьйна Делан Элчанна хьадалча а хилла хьалакхиа ву иза, Делан Элча Дала хӀокху дуьнен чуьра дӀаэццалц. Шен 9-10 шо долчу заман чохь а дуьйна шен Делан Элчан хӀусамехь хьалакхиа ву иза, Делера салам-маршалла хуьлда Делан Элчанна, Дела реза хуьлда Анас ибн Маликина. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен цхьа сахьаби волче вахана хилла. Ша тӀевахана волу и сахьаби чӀогӀа цамгаро лаьцна тишвина, гӀочу хьолехь карийна цунна. Делан Элчано хаьттина: «Хьо хьан вигна хӀокху халчу цамгаре? Цхьа а доӀа дарий ахьа деш, хӀун доӀа дара ахьа, даим деш долу доӀа хӀун доӀа дара?» аьлла, хаттар дина Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу сахьабичо аьлла-кх цуьнга: «Дара шен цхьа доӀа. ша Деле дехар: «Я АллахӀ, ахь хӀокху дуьненахь шена Ӏазапа, эхартара Ӏазапа хӀокху дуьненахь шена тӀехь чекхдаккха ахь, ахь эхартахь дитинчу Ӏазап далахь шена, хӀокху дуьненахь де ахь шена иза, ша эхартахь Ӏазап хир долчарех хьалхавала лууш хилла иза, эхартахь шен баланах хьалхавала лууш хилла-кх иза». Делан Элчано цо динчунах цецваьлла аьлла цуьнга: «СубхьаналлахӀ, ма цӀена ву-кх и Дела, хьо чекхвалур ма вац цуьнга, хьоьга лалалур ма дац иза», аьлла, бехк баьккхина цуьнга Делан Элчано. «Ахь дан ца магара», аьлла цуьнга: «اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار», аьлла, доӀа дан ца магара ахь, аьлла, Делан Элчано бехк баьккхина цуьнга, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Делан Элчано шега и аьлча, оцу сахьабичо и доӀа дина. И доӀа дича, Дала оцу цамгарх хьалхаваьккхина иза, оцу баланах хьалхаваьккхина иза. Иштта Анас ибн Малик волче шаьш гулбала марза ма-баллара, и волче дӀагулбелла хилла цуьнан накъостий, цуьнан вежарий, цуьнгара пайда эца. Царах цхьамма аьлла-кх цуьнга: «Я Аба Хьамза, хӀай Хьамзан да, хьан вежарий, ай шаьш, ахь тхайна доӀа дан лууш ду-кх тхо, доӀа дехьа тхуна», аьлла. Анас ибн Маликс шайн иза мажлис дӀайолаяле, шайн иза Ӏилмах пайда эцар дӀадоладале, доӀа дина-кх царна: «اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار», аьлла, сахьабичо доӀа дина. Юха шаьш Ӏилманах пайда эцна а девлла, шаьш дӀасадовлале, юха а дехар дина цуьнга: «Я Аба Хьамза, хӀай Хьамзан да, хьан вежарий, ахь шайна доӀа дан лууш бу-кх, доӀа дехьа тхуна», аьлла. Анас ибн Малик кхетта, цо ша дуьххьара дина долу доӀа цунна кӀезиг хеттий, и кхин дукха шена доӀа дан лууш вуй. ТӀаккха Анас ибн Маликс аьлла-кх цаьрга: «Ша шуна тӀедогӀуш долу гӀо юхатохар ца тоьу шуна, и ца деза шуна?» аьлла, хаттар дина цара. И хӀунда аьлла цо: «Ахьа, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة», ахьа аьлча, «Я АллахӀ, хӀокху дуьненахь дика ло ахь тхуна», аьлла, ахь Деле дехча, «Я АллахӀ, хӀокху дуьненахь тхуна тӀебогӀур болу бала юхатоха ахь тхуна», бохуш, доьхуш хуьлу хьо. ТӀаккха хьуна и юхатоьхча, АллахӀ хьуна дика динарг ву. Хьо Дала цамгарца лацар хьан Дала юхатоьхча, хьуна Дала деш дика ду иза. Дала хьан даьхница хьуна тӀебоуьйтуш болу бала хьоьх юхатоьхча, хьуна Дала деш дика ду иза. Дала хьан доьзалца хьуна тӀебоуьйтуш болу бала хьоьх юхатоьхча, хьуна Дала деш дика ду иза. Хьо некъа валарца, кхидолу хӀуманца хьуна тӀехуьлуш болу, хьуна хуьлуш болу, хьуна богӀуш болу бала хьоьх юхабаккхара, хьуна Дала деш дика ду иза. Юха: «اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة», олу вай. Эхартахь дика ло ахь тхуна. Ахь эхартахь хьайна дика дехарца, иза эхартахь хир болу бала юхатохар доьхуш ву хьо. Хьайна оцу кош Ӏазапахь хир болу бала юхабаккхар доьхуш ву хьо. Къематчу дийнахь халонехь, баленехь хир болчаьрца хьо хиларх юхаваккхар доьхуш ву хьо. И шогане хилла долу и маликаш, и буьрса хилла долу и маликаш, шайн Ӏазап шога хилла долу и маликаша хьайна тӀедетталур долчуьра, цара хьо хьийзор волчуьра хьо юхаваккхар доьхуш ву хьо. Оцу жоьжахати чохь, оцу жоьжахати цӀерах богур болчарех хьо юхаваккхар доьхуш ву хьо иза доӀанца. Шаьш хьагделча, шайна хи дехча, оцу хи чу и мала чу кхевдча, шайн юьхь тӀера дилха цу чу дуржур долча, оцу хинах хьалхаваккхар доьхуш ву хьо. Шаьш мацделла, шайна маца стом белча, и стом кхаьллача, и кийра хӀаллакбина вукъа араберзор болу оцу Ӏазапах хьо хьалхаваккхар доьхуш ву хьо. «وقنا عذاب النار», оцу цӀера Ӏазапах хьалхадаха ахь тхо. Иштта и доӀа Делан элчано деш хилла, даимна ша хьаьж деш хуьлийла иза, Ӏумрат деш хуьлийла иза, тӀаваф дечу заман чохь. Хьаджарул-Асвад олуш, иза наха тӀе куьг Ӏуттуш, оба йоккхуш болу тӀулг бу иза. Оцунна, цунна тӀекхачале йолу Рукнул-Ямани олуш йолу оцу уголна юкъахь деш доӀа ду иза. Делан элчано ша оцце моцуза кхочу, ша го боккхучу хенахь деш хилла доӀа ду иза. Иза цхьа доӀа бен оцу тӀаваф дечу заман чохь Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, деш хилла аьлла, цӀена хьадисех деана да дац. Дала кхечу аятехь аьлла: «ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما لهم في الآخرة من خلاق». Цхьа нах бу аьлла Дала, Шайна дуьненахь дерг доьху цара, амма эхартахь долчунах цхьа а хӀума хир долуш дац царна, эхартахь цхьа а дика хир дац царна. Ӏелам наха и нах буьйцуш, и аят доссар бахьана дуьйцуш хьахийна. Цхьа нах хилла акха Ӏарбой олуш. Хьаж дечу заман чохь, Ӏарафат дийнахь, уггара Дала доӀан жоп лочу дийнахь, Делан къинхетам уггара охьабуссучу дийнахь, оцу Ӏарафат, оцу арене а баьхкина, доӀанаш деш бара уьш аьлла: «Я АллахӀ, хӀокху дуьненан стоьмашех гӀоле болу стом ло ахь тхуна. ХӀокху дуьненан диканашех гӀоле долу дика ло ахь тхуна. ГӀоле болу доьзал ло ахь тхуна. ГӀоле йолу хьайбанаш ло ахь тхуна», – бохуш доьхуш хилла уьш, делахь а, эхартанех шайна цхьа а дика доьхуш ца хилла уьш, эхартанах шайна цхьа а гӀоле долу хӀума хьахош ца хилла-кх цара. Дала уьш сийсаз беш а дац доссийна аят ду аьлла иза Ӏелам наха. Дала лардойла вай, эхарт дицдина хӀокху дуьненахь Ӏеха а делла, гена девр долчарех. Дала лардойла вай, оцу эхартанна тӀебоьдуш болу некъаш бицбина, хӀокху дуьненах даьхни хуьлийла иза, доьзал хуьлийла иза, хӀусам хуьлийла иза, Ӏеха а делла, дицделла хир долчарех. وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.